Ndongoi sya Azimio nĩileanile na mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta kũlikw'a nthĩnĩ wa silikalĩ ya ũũmwe kana broad-based, maimũtũla mũtĩ mũsumbĩ William Ruto kwĩthĩwa aitongosya nthĩ na kĩthũi. Kalonzo na ndongoi ingĩ sya Azimio nĩsyaleana na ndeto kuma kwĩ Raila kana Uhuru nũlikĩtw'e nthĩnĩ wa ũneenany'a ũũ. Maineenea mũkaawanĩ wa Isaac Walton kũũya Embu mbee wa ũvika Kirinyaga, atongoi aa nĩmevathanie na silikalĩ ĩno ya ũũmwe, mayasya kana nĩmeũseũvya ngalĩko nũmũ ya ũlei. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Imwe sya ndongoi ithi kuma ngwatanĩonĩ ya ũlei ya Azimio iineenea mũkaawanĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Embu nĩsyeevathana na silikalĩ ya ũmwe ĩla ĩnasaũviw'e katĩkatĩ wa President Ruto na Raila Odinga, maiweta ta meũsaũvya ngalĩko ya ũlei na ĩla ĩkwĩtha na vinya. We stand strong. Na Wakenya, mtuamini, there's a real big trust deficit in this country. The choice is between kuokoa Zakayo na timu yake ama kuokoa Kenya. Sisi tumeamua kuokoa Kenya na ndio naona tuko hapa leo. Na wengine wenu waliandika huko Nairobi, nataka muwajibu kutoka Embu kwa niaba yangu. Museme yule Kalonzo mlikuwa mnasema ati ame soften position ni yule ama ni mwingine? So we are very determined to do the best thing we know for our country. Ruto must go. That is our position. And those of us in Azimio who have chosen to join this government, because now, you know, even if they were trying to hide it, they have come out. We have seen them make very bold statements. Some are saying, "Oh, Ruto is not that bad now that he has given us a very good position in his government." And they are saying they are not going to fight this government because they are now part of this government. We are saying, we stand here before you, that we are not party to that. Matongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka nĩmaleana na ndeto sya Raila Odinga sya kana President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta anaĩ nthĩnĩ wa ũneenany'a wa kũseũvya silikalĩ ĩno. Mtu akipatikana na shida yake, ataweza sema, "Hata mimi niliongea na Uhuru jana." Kwa hivyo, I don't think that's a way to go. It is very clear. And you are dealing with very responsible leaders who are determined to get rid of a culture of lies in politics. When we talk about my party leader Uhuru Muigai Kenyatta, his mind is also clear. Aliambia watu wa dunia hii, hasa hapa Mount Kenya, "Msiungane, msiende kwa UDA, kuna shida." Sasa hawezi kuwa yeye ndio anaambia mtu mwingine asiende waungane naye kwa serikali. You just need to add one plus one. There's no way he will be, those double speaks are not good for leadership. O ĩngĩ, Kalonzo nĩwavyaĩa na ĩtheka ũneeni wa kwĩtha aleeletye mũũngamo wake ĩũlũ wa silikalĩ ĩno, aimenda amũika ma Gen Z kũendeea na kũsukumĩĩa ũtongoi mũseo. This team, we all have Gen Zs in our homesteads, and we know exactly what they are saying. Some of them are saying, "Nyinyi hamtuelewi." We have understood them, and the message is loud and clear. This country will never be the same again in terms of governance, in terms of people wanting to misuse our resources for their own selfish gain. This is serious work under progress. Yeah, and we don't want to use archaic phrases like, "We shall not leave any stone unturned." No, whatever. We are serious people. We are very serious people. We are determined. And for example, please disabuse anybody who is thinking that we are softening. Softening what? First of all, we've been very clear-minded. All right? Wengine wanasema we are at a crossroads. What crossroads? We have been here before and we know where we are going. All right? So we want to tell Kenyans we are with you in your villages. Kwa shida hizi twazielewa. Gharama hiyo ngumu ya maisha. Our education sector is a mess. Complete mess. Where you have a president issuing roadside declarations. Haijulikani watoto wajua wataenda kusoma vipi kwa vyuo. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.